Abi o kadar paranoyak olmana gerek yok. Ellerini yıkasan yeter. Biri ağzına öksürüyor. Mesajı havadan kapılmıyor. Virüs damlacıkla yak. Abi biri ağzıma öksürdü ama benim. Sıkıntı orada. Bütün bu olaylar yaşanmadan ve henüz ortalık bu kadar kriz noktasında değilken, tamam mı? Daha Türkiye'de vaka sayısı, ya Türkiye'de daha vaka yok deniliyorken ben dışarı çıktım. Adamın bir tanesi, bir anlattım onu geçenlerde. Bir tanesi bildiğin önümden geçerken şöyle yaptı. diye böyle bildiğin suratıma böyle diye öksürdü herif direkt yani. Yani ne yapıyorsun amına koyayım ya? Ne yapıyorsun ya? Yaşadım yani bunu. Yapıyorlar. Yapıyorlar. Lanet olsun ki yapıyorlar yani. Ondan sonra da işte şey yaptım, hiç boka yaramadığını da sonradan öğrendim yani. Gittim, yok efendim işte ağzımı tuzlu suyla çalkaladım bilmem ne. Abi o anki korkunu hayal edemiyorum. Bak benim o noktaya kadar bir korkum da yoktu işin komiği. Hani koronada bana bir şey olacak, bana bulaşmayacak nasıl olsa falan diyordum. Herif bir öksürdü suratıma. Anasını satayım dedim. Ay sıçtık yani, gittik ha. Anla gittik yani. Saçların ne oldu abi, gübreliyor mu? Yo. Temmuz gibi çıkar diye umuyorum.